Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruaacni diaal in kɔn tin ba kulɛ nöŋ yɛ bi yɛn kɛ kula liŋ agɔaa. Mi ji̱ ram mi jadid bä kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe, go̱o̱rɛ ji̱n bä bi jɛ share, kä go̱o̱rɛ ji̱n bä bi car bi jɛ kueŋ piny. Kɛ ɣöö bi ruaacni tin kɔn tin nöŋkɛ bikɛ kula liŋ i̱ gɔaa. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruacdan ban liŋ a ruac kɛl mi gɔaa mi go̱o̱r kɔn diaal ɣöö dee kɔn liŋ. Ruac ɛ ca lat jɛn ɛ kiɛ news kiɛ lɛrdan ca lat kɔn kiɛ mɛn banɛ liŋ. Warɛga mi jiɛn kä kuäär Kiir wëë kä kuäär ni Doctor Riek Machar Teny. Ŋäc kɔnɛ ɛ warɛga mi tëëdi ca gɔ̱rɔ ɛ kuäär Kiir koyɛ la gɔ̱a̱r Doctor Riek Machar Teny. Ɛ jɛn warɛgadan banɛ guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋäc kɔn tëë ci rot yɛn lat kɛ kɔr juɔk in pay wä. Ɛn tämɛ ci kuäär Kiir cɛ warɛga mɔ cɛ jɛ gɔ̱r kä banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kuäär IO ni Doctor Riek Machar ca jɛ cɔl ɛ kuäär Kiir Mayardit kɛ li̱w Ministry Defense kɛnɛ Ministry Interior. Kä ci Doctor Riek Machar ɛ lo̱k. Ɛn Minister Defense ŋäc yɛn ɛ ram pay kuany ɛŋa, ram pay kuany ɛ Col Thɔn Balɔk, ɛ jɛn ram pay kuany gua̱a̱ Angelina. Kä kuäär Interior ɛ jɛn ram ëëdan ëë ca kuany mëë ca kulɛ woc ca gua̱a̱dɛ ca jɛ kulɛ ka̱m SPLM-IO. Mi mɔ cu gak cu jɛ nööŋ ka̱m IO kɛnɛ IG rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɛ nɛmɛ ɛn ɣöö nɛn kɛ jɛ kä warɛga mi ca gɔ̱r ɛ Kiir wëë kä Riek Machar rɛy wec South Sudan. Kɛ cäŋ kä 3 kä pay 3 ci rɛm ŋäc kɔnɛ kɛ ruɔ̱n 2023 ci Kiir Angelina Teny woc kä Defense Minister. Kä cuɛ gua̱a̱dɛ cuɛ jɛ moc kɛ minister dɔ̱diɛn. Kä cuɛ minister bä mi la Minister Interior ni Mahmoud Solomon woc kä cuɛ gua̱a̱dɛ ka̱m ji̱ SPLM-IO mi cu Riek nööŋ ka̱m SPLM-IO kɛnɛ SPLM-IG. Kä cuɛ SPLM-IO jɛ lat ɛn ɣöö kui̱c kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ca woc ram ɛmɔ kɛ ɣöö kɛn kɛnɛ kɔn ŋa̱c kiɛ ka̱n kä kɔn jiök. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ woc kɛ kuäär Minister Defense rɛy wec kä South Sudan. Kä warɛga mi ca nɛn mi ca gɔ̱r ɛ Minister Presidential Affair ni Doctor Barnaba Marial. Ɛn warɛga mɔ gɔ̱r kɛ jɛ Doctor Riek Machar kä jiɛnä kä kuäär ni Kiir kɛ ɣöö dee Riek Machar kuäär ɛn lɛt kä Interior mɛn la duŋ IO dee kä gua̱c kɛnɛ kuäär ɛn pay kuany ni Col Thɔn Balɔk, Salva Kiir Mayardit. Ci Doctor Riek Machar jɛ loc inɛ cɛ jɛ lar ɛn ɣöö kuäär Kiir dee rɛ ruac ɛ lɔr kɛ Angelina Teny mi go̱r Kiir ɣöö bi wec South Sudan tekɛ mal kɛɛliw. A ruac ɛ lɔr kɛ Angelina Teny ɛn la kuäär Minister Defense mɛn ca lat ɛ Kiir lar ɛ jɛ kɛ lɔc mi gɔaa lat ɛ Doctor Martin Elia Lomuro. Kä ci Kiir ɛ lar ɛn ɣöö thilɛ tɛr kɔn Angelina duŋni ɣöö diɛɛr nään kɛ tin bɛc bɛɛc tin tuɔɔk rɛy kumɛ kä dan ɛ jɛn wuɔcɛ Angelina Teny ɔ. Kɛ ɣöö ci Doctor Riek Machar jɛ lat ɣöö thilɛ mi go̱o̱r ɣöö dee riet thi̱n duŋni ɣöö dee ram ëëdan ëë cɛ woc gua̱a̱th kɔam ɛmɔ derɛ jɛ nyɔk loc gua̱a̱th kɔamdɛ kɛ ɣöö mi ŋi̱eecɛ thilɛ mi la Riek kamdɛ kɛnɛ minister ëë te thi̱n wal derɛ jɛ go̱r ɔ derɛ jɛ luɔc thi̱n. Ɛ ci mua a ɣän ramɔdan ɔ tekɛ SPLM-IO, dee jiök ɔ, dee decision kiɛ dee ruac ɛmɛ dee jɛ la̱th lɛt. Thilɛ la ruac mi dee ruac kɛ jɛ ɛn ni ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Kiir bi ruac ɔ kɛ ram ala Minister Defense mëë te thi̱n wal ni Angelina Teny, a jɛn ramɔdan dee yɛ ruac. Ca lat ɛlɔ̱ŋ ŋäc kɔn ɔ to mɛn go̱r kɔn lo̱ŋ ɔ dee liŋ. Ŋäc kɔn mëë ca lat ci Kiir cɛ wut cuali Col Thɔn Balɔk cɛ jɛ kuany kɛ carɛ kä ruaadɛ. Mi ci yɛn a ŋa̱c bä ɣöö ca jɛ lat ɣöö to ci Doctor Riek Machar Teny cɛ jɛ lo̱k. A jɛn i̱ cɛn a go̱r kɛ ɣöö ɛn ka̱n la lär kä ka̱n a jiök ɣöö tëëkɛ kuäär Minister Defense mi kuanykɛ. Kä ŋot ɛ bä ɛn puɔ̱nydɛ Salva Kiir Mayardit bä kɛnɛ ɛ jiök ɣöö woc Angelina Teny kɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn kiɛ ŋu wi̱cɛ jɛ mɔnɔ. Ɛn warɛga mɛ, warɛga ca gɔ̱r ɛ Kiir ɛ ci Riek Machar ɛ lo̱k cɛ wee mi go̱o̱rɛ jɛ bɛ ruac kiɛ bɛ mi gɔaa bɛ la lät a ruac kɛ Angelina Teny kiɛ a loc Angelina Teny guäthdɛ ɛ ci ma ɣöö bɛ jiök nä ɛn ɣöö ji̱n i̱ ba Interior ca ka̱mi mɛn ca ka̱m SPLM-IO, Minister of Interior mɛn ca ka̱m IO i̱ jɛn ba gua̱a̱r lɔ kiɛ jɛn ba gua̱c ɔ kɛnɛ ram ɛn lät kä Defense Minister mi mɔ kɛ gua̱a̱th thiee wal lätdɛ ala Deputy Minister Defense mi guur Angelina Teny, mi Angelina Teny jɛ la kuäärɛ nhiamɔ kä Defense Minister. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛ ruac ɛ ca lat mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä bi share ɛ ruac ɛ ca latdɛ. Ɛ nyɔk go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bä bi comment bä mi tëëkɛ riɛn mi dee lar kɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n go̱r kɛ ba cär ba kä ŋa̱c thi̱n. Ɛn ruac ɛmɛ ɛ jɛ ruac ɛ dee no̱ŋ jɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ bia tekɛ mal go̱rɛ ji̱n bi share ruac ɛmɛ kiɛ kɔ nyuak ni kɔ̱kiɛn kɔ bia ruac ni kɔ̱kiɛn bi ɛn kula jek kɛ mal. Go̱rɛ bi subscribe cu jɛ päl. Bia tekɛ mal gɔaa ni mal inɔnɔ. Bye bye.